Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 macór 6 tarík. Añí Nur Fattarkilla 2019. Onoráre uggúa Ruáingga wératur hotá hoiyúm, ar uggúa óiye dé Mok wératur hotá hoiyúm. Ruáingga wératu zibá asé, ibáye yó Ruáinggare nuksan gorér, ar Mok wératu zibá asé, ibáye yó Ruáinggare nuksan gorér dui dóilla. Mogor ibár hotá aziya BOM mazé kessú ainné, tóile híintu yó kessú fúnaiyum onoráre. Bormís telibíconor mazé. Mogor ibá Mok wératu zibá asé, ibáye dé asé, beci issá híbare íbaye yó biccác nogoré. Zeén niki Musolmanor wératu zibá asé, Ruáingga wératu zibá asé, íbar dóil. Híbare híbaye yó biccác nogoré. Kiyólla hoilé Mok wératu hoódde zibá uggúa Acómor foidayes, Sri Lankar mazé fonná foijjé, tóile Bormát zaiyóre híbaye uggúa mukammel e koume de koume bazái di ekkán cañs loiyé. Musolmane edde Mok bazái diyóre ekkán cañs loiyé. Ehón zaráre zaráre bazái dil, hítarare yó gom nohór, foóila Mogor sáidottí hotá hoil, ya Mogore yó gom nohór, yar baade Ong San Gyanir sáidottí hotá hoil, Ong San Gyanire yó gom nohór. Tóile ítar kiyangot mazé manúic asé dé fuainde fonná foredde óiye dé 3000. 3000 fuainde fonná forer en hoilé kiyang te dhoóñr. Mussóin kiyang hoódde yían hítar. Tóile íte yíanor mazé botthó óijja. Toi ítar kiyangor mazé fonná foredde dhoóñr, 3000 en hoilé 3000or fisótti maa bafó asé, fuain inor background asé. Tóile taré yó uggúa edde mikká tura mura support nogoré no, bor kiyangor botthó óijja. Tóile Ruáinggar íba yó endilla ya. Ruáinggar íbattí modrasa todrasa nái, bana fozzagan asé dé thú goré dé. Ziyán Kuran Córif fori yó galali goré. Tallái húnikiye gom nái. Ruáinggar íba zibá asé, toi kaferor decót táke, tallái yó kiyé gom nái. Kene kene taré yó te biccác nogoré. Kuranor ayat fori fori yó gail de. Kuranor ayat fori akérer matá zaite zaite Kuranor ayatottú yó lami zaibo goi, héçe yó gail de íte yó. Uggúa wératu uri. Kiyá wératu ye Kuran foré? Wératur átor mazé yar age boyanor mazé deikkó de, wératur átor mazé Kuran deikkó tuáñra. Bekkúne deikké. Kiyá íte Kuranore, Kuran foriyóre, Kuranor maáni buzí buzíyóre ulda ulda gorédduwa. Íte yó endilla. Ruáingga wératu ze asé, íte yó endilla. Sailé tailé dari musé dekíba dekí hoek Indu fara mili uddá no táibo. Darir mazé rong tong diyóre, halfat talfat goráiyóre, hoekkán Indu farat uddá no táibo. Lekin híte gorédde Ruáinggar wératu, wératu Bormar Mogor íbaye ziín gorér, te ín gorédde. Tóile aziya uggúa BOM mazé riport ainné Bormar wératur babote, ki hoódde, ar uggúa thuijatte fusár gorédde. Wératuye zane de dui zator fonná. Indiyar fonná de, Sri Lankar fonná, ar Bormar fonná, tin zator fonná. Aró beci cíkon sá, íte hoódde aró beci zanon sá, koumoré cánti edde insaniyot daháibolla buliyóre, koumoré cánti daháibolla, insaniyot daháibolla buliyóre aró beci fonná foron sá. Fonná aró zanon sá. Hone hoódde uggúa Amerikar mazé táke de no, íba yó foittó giyé de. Tóile héndilla uggúa thuijja íte hoódde. Ónora te ki hoór yían fúniso. Tóile tar hotáttu aiyó. Tar hotáttu aiyó, wératu hoódde híte foóila cúrur mazé bóle, bondukala Cileng hoódde zibá Ukunire mari félaiyé, híte de asé wératu cárit bóle. Ukunire guli mari mari félaiyé de íba, híba wératu cárit. Wératur foóila cárit. Wératuttú baide diri, íba bóle tar cárit. Hone íte hoódde. Tóile Uératu hoódde íba nizoré nizeyó biccác nogoré, teyó seraço buliyóre buzíyoré fuain 1000 3000 loi bor kiyang ekkán dóriyoré boóriye. Kene kene híte de asé, zar faáthi kúala, tareyó hoddin baade gail di. Mani hottodin Mogor faáthi kúalaye, hoddin baade Mogoré uldha gail diyé. Ong San Suu Kyir faáthi kúalaye, Ong San Yanire hoddin baade uldha gail diyé. Kobi kobi taró te gail di. Tóile taré eçe fonná foredde eçe kissú maincé hoódde, taré eçe fonná foredde eçe kissú de asé giyókkole hoóruwa. Mani fuaindór bafainde hoódde, Uéra Suye zodi fuaindóre enguri gail cíkaile, te uggúa agottí, koumor agottí cíkai dóinna boni ussat boniyóre, tar nam ussat en hoór, seraço Uéra tu en hoór. Te zodi gail dedde óile, te zodi gail cíkadde óile nize, tóile tar fuainde ki cíkibo? Maincóre ki sómma goríbo íte? Te nize baade zodi maincóre gail cíkadde óile, gail dedde óile, kiyá íte nize gail de? Zaáte ibáre. Añárar ziba Rohingya Uéra tu, híba kobi kobi nizeyó moloi hoó, ar híbar modarasar mazé ziíne fonná wagaira forer, modarasa mani guruf eriya. Hítare óibare moloi hoó. Hákikotor mazé híba moloiyó no, kiccú no, uggúa zool zool. Dhabba. Rohingyar dhabba uggúa hákikotor mazé. Dhabba en hoilé endilla bade boóñc, boóñc. Hodú fogilé, hodúre fagaiyóre bahollán, mazaím félai di bahollán. Hodú sega táa zagói, ó dodúa. Hodú sega táa zagói. Toi bolke Rohingyaye híbare boóñc hoó falla. Toi ibá hodú sega táa giyói de, Rohingya sega táa giyói de. Toi dekílam de aziya aliyar bútore dari mus halfat talfat goráiyore, rong tong diyóre, futtin tuttin lagaiyóre be toñcá goijjé. Ibáu endilla. Ibár modarasat ziín maincé fonná forer, híbare moloiyó hoó dode. Híbar matahátot ziín soler, ziín Uéra Sur fúñti soler de, hodún manúic né né? Uéra Sur fonná forer de hodún manúic né né? Híbare moloi sáb hoó, híbayó nizeyó moloi sáb hoó. Lekin moloi sábe zodi endilla hálot zodi iín goródde óile, tóile bóle, "Tuñí kiyá hoór? Moró no súçe." Ki gorédde? "Moró no súçe." Aññí age no hoi. Ya hoidde eriya. Age no hoi, ehón hoidde kiyólla? Tuñí moré dhékka no maille, mui tuáñre no marim. Hána summana. Tuñí moré yó dhékka maro de, tálla guñça koumoré maijjó de, maro de, maro, héçe mazé moró maro. Mottí de gal asé. Te mui yó tuáñre galor juab domot de hé hísabe eriya. Toi íbar nam Aibiyulla en hoilé matáttu Allar nam likká asé de tálla, Allar nam asé de tálla, Aibiyulla no, Aibba, Aibba. Aibba, Aibiyulla no. Matáttu Allar nam asé. Honíkiye zodi yián guñça hoiyóre zodi kissú bod nozore sailé uddá nam yián guñça loiyóre gunu Aibba. Íbaye Rohingya Uéra tu. Kobe íbare nizere nize uddá biccác no goré. Híbar kiyangor mazé ziín fonná foredde asé, mani íbar guruf wagairar mazé ikká dikká manúic ziín asé, iín ó íbare moloi sáb en hoó, íba iín nizeyó moloi sáb en hoó. Lekin moloi sáb óiyo de óile tuñí maincóre zodi Kuranor ayat fori, akéri matá gail dodde óile, Kuranor ayat céc óite no óite zodi funde muké hotá hoódde óile, tóile tuñí uba Mog Uéra tu né, tuñí Rohingya Uéra tu. Toi behétor Uéra tur babote aró bout kissú de asé, aziye híbaye tuli ainné, zibá niki Musolmanore de asé, Musolmane dec yíanor mazé citizenship zodi ó de óile, Musolmane dec yíanor mazé hók loiyóre zodi fuainna fuainna soledde óile, Musolmane dec yían kobza gorí félaibo, átottú zaibogói, bout basa ókkol duk faibo, éngila hotá ókkol tuli ainné, óine hono, hóde éndila no, zar zar insaniyot loi tete soledde óile ar zonor nuksan ki óito? Zar zar insaniyot loi tete soledde óile, zar zar hók zeddúr asé, héddúr fai zadde óile, ar zonor gúa kiyólla añzito? Aijjó de híte de tuáñre añzai no dahá. Tuñí ena tará añzai dahá hoódde éndila ekkán hotá aiccúa. Te aijjó tuáñr gínoré añzai no dahá. Bout basare Musolman ókkole aijjó añzai ede honó mikká éndila asé né? Nái. Añzai ede nái. Lekin bout basai ege za añzadde, añzai bolla tui dahái doódde, gail diya cíkai doódde. Toi maincóre de asé ducmoni gorá. cíkai dódde, tar fuainna fuainna óile bóle, arekkán boirasor kúbi eri, tar fúañti solile no solile, tóile íte ítar kúb gom, ítar kúb tarif goríbo, tarif goríbo. Zodi se tar borabor no sole, te hoóde héndilla no motor, tar loi hoijja di félaibo. Íte tar ducmon. Añárar uairatu zará asé, tará yó héndilla no né. Te zeén hoó, héen solibo, héen solile, tóile te tar dustó. Fuainna fuainna, ítar loi honó ducmoni nái. Te zeén hoó héndilla no sole de óile, fúañti fúañti te tar ducmon. Decóittaró ducmon, taró ducmon, tóur ókkolor ducmon, basaroró ducmon, mane agagurar ducmon íte ítalla. Te añárar ítaró de héndilla. Te hoóde héndilla zodi hoódde óile, tar fúañti fúañti soli zai faribá, honó ducmoni nái. Moulana sáb hoi hoi. Te hoóde héndilla no hoóde óile, kiyóre hoibó de 700 házar but maijjíl, fuk óiye. Subhanallah. Toi ar kiyóre héndilla, ar kiyóre héndilla, tará ki hoibó? Kiyá tar héndilla no dua. Te uairatu de, tar héndilla no de. Íte héçe, de asé, koumor uzir buli, mane koumor murubbi buli óre tamanna goríbo. Añí moloi sáb en hoilé, íba uggúa eddoilla mikká théman akól óile théman akól. Toi eddoilla mikká murubbi no né, moloi sáb hoóde íba koumor murubbi. Kiyá? Añár koumottí ehón barik manúic moloi sáb. Toi moloi sáb hoóde íba koumor murubbi. Toi héçe bútore teyó goille de óile teyó uggúa murubbi lis no fán né. Lekin tar héndilla lis óre onora honikiyótti zorurot nái de nái, añárattú yó zorurot nái Rohingya koumottí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.